Necesito que me ayudes a encontrar a la chica que dejó al perro atado a la farola. Vale, ¿me sigues? Sí, Vale, a ver, cuéntame, ¿qué pasó con ese perro? éramos pareja, vivíamos juntos, teníamos planes de futuro, queríamos formar una familia. Ella tenía un perro y como todos los días se bajó a sacar al perro a hacer sus necesidades. A mí me mandó unos recados, hice la comida y cuando la estaba esperando sentado a la mesa prácticamente, empecé a llamarla porque no aparecía, no daba señales de vida, empecé a llamar a sus padres, no me lo cogían tampoco. Y cuando bajé a buscarla, me encontré al perro atado a una farola. No sé lo que pasó con ella y yo necesito que me ayudes a A ver que está bien. saber que está bien, por lo menos. Entre todos yo creo que la vamos a encontrar.